Mas Arik Pemah. Halo. Jos Mas. Lunyu tuh Rai. Bingung, Bung Bilo bingung loh hari ini. Mana yang kebarkan ini jalan? Wah, mantap lur. Apa dapat karang atau dapat ikan ini? Sampah. Carang kok dhuwur. Banyak lur, hari ini dengan gerak sangat Baik. karena buka isinya semuanya. Semuanya telah buka. Resik-resik sapa ngerti dikek iwak akeh. Heeh. Amin. Amin, Bang. Ada tanda-tanda. Sapu-sapu. Sapu-sapu. Sapu-sapu go. Babon lur. Baik. Oh, alah albino. Albino, Bang. Albino. Ini mantap ini monster. Monster ya. Mantap monster ini. Albino. Lur, mantap. Baik, albino monster lur. Baik. Kita coba lagi lur. Yang kedua. Enak paralon. Enak paralon itu. Minggir-minggir ya, Mas. Oh iya. Baik. Mudah-mudahan tidak nyantol lur. Kegedean nak bayi ini. Paralon ini. Ajane nggawa apa jenenge? Nggo cutik. Masan, ini Masan. Iki sudah tapi sempurna. Cek lur nyantol. Paralon. Iya. Ye. Oh, sekati bisane ning. Loh. Babon. Jabuk. Jabuk. Babon lur ki. Menyelamatkan babon yang tenggelam. Yang tenggelam. Oh. Tunggu dia. Idul. Apakah dapat? Aku harusnya resem muntas. Waduh. Muncul lur. Oh dapat satu. Satu. Aku sayang. Dapat satu lur. Nengok ada orang mancing lur di sana lur. Oh. Jane penak nggo perahu oi. Penak nggo perahu nggo tengah. Ah, ini lur. Nggo perahu lho apa enak ya. Jeru e? Enggak. Gua antar. Wah.
Apakah dapat? Oh, lu. Ah, ilah. Lepas, Lur. Nah, ini Lur, tempat uka. Amet, Mbak. Betul, Mbak. Amet, Mbak. Sesuk paling ya sepi nah. Muncul sepi ini. Jajal. Lu nyulur. Lu nyulur. Lalunya tuh lumut tuh ini. Mana pergerakannya? Oh, dapat satu batang lagi. Satu batang lagi, Lur. Astagfirullah. Monster 2. Wader.